Terminal Oil noored roolis sari aastat 2021 on ajalooks saanud. Nagu lubatud, teeme veel väikese kokkuvõtte sellest aastast. Võisteldi kahes vanuserühmas 8-12 ja 13-15 eluaastat. Kokku käis erinevatel etappidel osalemas tublisti üle 100 noore. Väga tore oli see, et valdav osa tegi sarja lõpuni. Kokku toimus hooajal 2021 6 etappi Eesti erinevas paigus. Etappe sõideti Langel, Laitses, Kehalas, Kuningamäe kardirajal ja Kulbilohus. Me oleme kõik oma etapid ära saanud pidada ja algne plaan oli, et 5 teeme kindlalt, 6 kui saab. Täna silmaga tundub, et saab seal 6 ilusti ära tehtud. On lund, on vihma ja kõike segi läbi, et nii nagu autospordis kohane, et kunagi ei saa valida, kui sa 2 nädalat ette korraldad võistluse ja riigi reeglid on ka veel siuksed, et 1,5 kuud me üritasime korraldada seda, siis ma arvan, on väga hästi, et selle aasta numbri sisse mahtusse. Kuidas sa ise nende noorte arengut oled vaadanud, kui sa siit kõrvalt neid näed siin ja kui nad siin ikka rajal käivad ja sõidavad? Õige oleks vist kirjeldada sõnaga meeletu, sest need samad lapsed, kes sõidavad, on terve aasta sõitnud, näiteks on tagant otsast tulema hakanud esimesi sõidukogemusi üldse saamas, siis täna ikkagi hoiavad näppu seal maal, et top 6 poodium juba ja siuksed agaramad ongi juba poodiumil täitsa ja täiesti lõpust üles tulnud. No selliste võistluste selline häda on alati olnud see, et võib-olla hakkab käima koos mingi tuumik ja siis nagu neid uusi juurde ei tule. Aga siin ikkagi on igal etapil näha, et keegi tuleb ikkagi proovima ja keegi tuleb üritama, et neid uusi tulijaid on ka ikkagi pidevalt olnud. Ja, ma iga etapi eel, kui koosolekut alustan, alati küsin, et kas on seekord jälle uusi. Alati neid käsi tõuseb püsti, mis on väga hea näha. Kuigi ma arvan, et seda kõlavinda võib-olla meil on natukene vähe võitud, ongi see sotsiaalmeedia, mis on tänapäeva siuke viimane sõna. Loomulikult Allan, sina aitad kõvasti kaasa televisiooni kaudu, aga kuskil kindlasti on veel Eestimaa veel palju lapsi, kes tahaks tulla võistlema ja noori. Et kindlasti on vaja mingi samm veel edasi teha, aga proovime, vaatame ja mõtleme. See annab julgust, et ka aasta 2022 ikkagi võtate vaevaks oma tiimiga seda üritust edasi viia. Eesmärk ja plaan on kindel ja 2022, kes tunneb vähegi, et oma ettevõttega või oma tegevusega veidikenegi kattub selle sarjaga, siis ootame avi sarja elluviimisel. Nüüd aga kõige tähtsamast, teeme lõpliku kokkuvõtte hooajast. Siinkohal tahaks üle toonitada, et kindlasti ei ole see võit või koht tabelis oluline. Oluline on see kogemus, mida saadakse, aga eks kiiremad tahavad ikkagi veidikene võita ka. Sellest pääsu pole. Tüdrulaste nooremas vanuserühmas saavutas esikoha Meril Peldes 80 punktiga, Grete-Mia Koha 71 punktiga teine ja Elisabeth Tamm 60 punktiga kolmas. Nooremate poiste arvestuses võitis hooaja Kaspar Kaasik, 1 punktiga kaotas Larsen Lubi ja 9 punktiga hooaja arvestuses kolmas Robin Roose. Vanemate tüdrulaste 3 paremat olid Marta-Liisa Meindorf, Katleen Kaasan ja Annabel Taaber. Eriti põnev oli vanemate poiste arvestus, seal kogusid Gert-Martin Jesmin ja Renet Riitsalu võrdselt 69 punkti. Paremuse määras etapi võitude arv, Jesmin oli neid 2, Riitsalul 1. Neile omakorda kaotas 1 punktiga Marten Õunamaa. Juba paljud noored sellest sarjast löövad kaasa ka väga mitmes muus sarjas. Ilmselt paljudel seisavad juba aastal 2022 ka ees uued väljakutsed tehnikaspordiradadel.